Kithormi a oviatum rakia marpen kachepajok thekji aphan pu kemangpen District Judicial Karbi Anglong atum patirpi ponsi prek jam bike riders asong atum pen bike kepachejeng asai kedeng Patumi chitini phai phorni Karbi Anglong long riaro kithormi a oviatum aphan rakia marpen kapejok thekji aphan pu akimangpen District Judiciary Karbi Anglong atum kepatirpi ponalong District Legal Service Authority Diphu Bar Association District Administration Karbi Anglong atum Mas Council apen prek jam hamphang asong atum cherap chitudunsi Kacheremekji Quit Drugs Change Life pu athepi enpen bike kepachejeng pon Bangsolong Barak Royal Rider Jambili Motorcycle Club Rebel Karbi Anglong Motorcycle Club Vujaru atum kadukawe bangpharo sose a rider atum cherap dunsi Diphu Judicial Karbi Anglong longpen pangchengsi Diphu Golf College Diphu Golf Boys Higher Secondary School apen manja tovar krong thom tovar chitok along an palisi puthot chewang thulo bangso sai chengche prang alohiaman pen kachitong dun Honorable Justice Devasis Borwa Judge Guwahati High Court Cum Portfolio Justice of Karbi Anglong lapen abarim cheparjan bangphu Rajiv Kruatum arideng pen lamaing thur ponsi bangso bike rally pachejeng ponlo Labangso mai long tami Diphu Judicial Court a compound along VWDC mate Vulnerable Witness Deposition Center tami alohi panajoksi impu ponlo Law banwar bisot those are restrictive laws je aji enukwa koribo nalage korile itu punishment hobo eno kintu মানুহে সব মানুহে গম পাব লাগিব নহয় যে আজি এটু কৰিলে এটু হ'ব কোন মানুহে গমো নাপায় যে আজি কোনোবাই যদি ড্ৰাগছ লয় দিস দ্য ফল আউট উইল বি দিস সো এইবোৰৰ কাৰণে ডে টু বাইক ৰেলীটো কৰিছে News report Karbi Anglong Live